Rinampa la kabang paka-costume reng senior high school students a reni king syudad na ning San Fernando, Pampanga, bang patindayag ing mialiwang kalutung Pilipinu. Agpang king talaturu a i Rowie de Jesus, nasarang dagdagan ing kebaluan da reng kayanakan dikil king pamaglutu at pamangan. Pablasang kikilalanan de ing Pampanga antimong culinary capital ning bangsa. Buri mi pung showcase pu at papakit da pu ring kekaming estudyante kening Saint Nicholas College ing karelang talentu king pamaglutu at saka pu karin pung different region kening Pilipinas, i-showcase da pu karing senior high school tamu pu. Ngana pang De Jesus, e mu gelingan keng pamaglutu ing buri dang idake kareng magaral, nune pati ing pisasabiang hospitality management. Karing egana-ganang linutu da at a-showcase mi pu kekayu sana itang talent da pu bilang metung a estudyante mu. What if pa pu kapag meyari la pa pu king pamag-aral da, mas malayo pa pu yung mararating nila. Agpang king City Tourism and Investment Promotion Officer ning San Fernando, a i Ching Pangilinan, makasaup yang tutu king pamanyulung king culinary tourism ing suporta da ring mialiwang education institutions king syudad. Kasi pisasabian taya ing industriya ning gastronomy tourism, ampong ing pisasabian king culinary capital ne. Ing culinary capital, aliwa mu itang lugar ne. Kayabe la mu naman ding tau ken ampo ring resources. So, in effect, potang te-train tala ring anak tamu, ring estudyante, abang galing la king pamaglutu o mikagiam la king pamaglutu ampong apagpatuloy da itang tradisyun tamu tungkul king pamaglutu. In effect, maging lang parte na ning culinary capital na ning kekatamung lugar. Bukud king preservation da ring traditional recipes, masanting mu naman kanung apisabian ing innovation king pamangan bang lakwas pang a-develop ini. Kakarum din or atin mu ring lugar para maging lang creative. Kasi you can always talk about innovation, sampang fusion, di ba? Uling pwede me mu naman i-partner ing Kapampangan cuisine with any other cuisine and to create endless kinds of fusion. So, kaya beta, nung akakit tamu na dening kekatamung keng academe, susuportan de talaga ing culinary tourism. Maragul yang bage ita. Maragul ya sasakupan ning culinary tourism ning Pampanga. Manibatan king human capital, pasilidad antimo ing public market nung nukarin bagsakan da ring supply ning raw materials o pamulug, ibat king pupul da reng suking agrikultura. Agpang kang Pangilinan, bukud kareng mangasanting a pasyalan at heritage places keng syudad, amuyutan da la naman deng turista a munta keni bang mangan. Aku ing kekayung talasuyu a i Paulo G. Santos, ating pusung makabalen.